La fan page yetu ya Facebook, Athiani FM, FM wasya witũ, vinya witũ, vu inbox. Thĩna ũla twĩ naw'o vaa, we, kĩĩ nĩ ta kĩenda ũtũlonga na kĩĩ. Yeah. What is it? What is it? Asya, nĩtawa Jane Kisoi. Jane Kisoi. Kuma Kibwezi. Kibwezi. Nĩna myaka 2 kuma natwawa. Kuma kwa ua. Oh, sorry. Sorry, sorry. Kuma atwawa. Kuwa na kĩkalo simwe nĩ. Nĩ Kibwezi, nĩ wenzela kenda ũmana vala kumĩte. Kibwezi kuwa. We, eka kuna Boni. Sorry, sorry. Eka kuna Boni. Oneka kwa What kujua. Boni anonie mbemba. Yulikilile. Eka kuna Boni. Oneka kwa kujua. Kuna chaiwa iweta. Kwitũ kua mũno, but anyway, kuma ĩla nĩna myaka 2 kuma natwawa, kuma ĩla natwaiwe inya wa mũsee wakwa ndaaĩsa kũmbĩtĩkĩla. Ĩĩ. Na ethĩĩtwe ainthĩny'a. Oh. Ethĩĩtwe aindetya. O na kwĩ wa kelĩ kyumwanĩ kĩĩ, nũnangũnie kovi. Anokie amwĩa ĩ, amwĩa, "Ĩndĩ mbona nĩona mwana akwa aendee naĩ amũsete? Nũkũw'ĩa mwana akwa we." Ta. Saizi mwana, It's okay. Saizi mwana akĩ va? E vau. E o vau. So, wa kelĩ kyumwanĩ kĩĩ yu, nĩw'o Jane ũkwasya ũnakũniwe mbee wa mũsee wake. Na mũsee vaingwa ĩtambya ũnaaosa nthĩnĩ wa kĩlingisi kũ kya mũka na inya. Mũsee wake ona ndanatumũa, ona ndanalikĩlĩĩla, ona ĩtina wa inya athi ndanaaĩsa kũneenya mũka, kana na mamu, kana kyaũ, na syĩndũ sya mũthemba ũsu. So yu, Jane asya ĩ, nĩĩka ata nĩ kenda vethĩwe na mũuo katĩkatĩ wakwa, mũsee wakwa, na inya wake? Yu ĩ, mbĩtĩkĩle nambĩlĩĩlye tũmine na kwa atumĩa. Yu ĩ, pe kĩndũ kĩmwe, Mbivilia, ĩvukunĩ ya Timotheo, waema ũkonzwa wĩ mwĩũ, wooma ndũkonzekaa. Waema ũkonzwa wĩ mwĩũ. Ũkotavĩtũkie ku kwa kũkonzwa. Kamwĩlĩtu, pena makosa ma ũkũlũngwa. Wathiĩ ũtee kidogo, ndũkũnwa mana. Nĩwĩsĩ ve kĩndũ kĩmwe, kĩmwe nĩaminĩaa Boni, ona ĩla wĩw'aa ĩ, ũũ nũkũniwe ĩ mũsee, ũũ nũkũnie mũsee wake. Ai, kĩla nĩelewa Boni nĩ kĩmwe, ndũkũnwa mana. Definitely, kamwĩlĩtu ve ĩkosa ũneekie. Na vai maana inya wenyu aendee na ũlyaĩĩlya ũyĩka mavĩtyo, ũyĩka makosa, na yĩema ũkũlũnga, ona kwa Ngai akaelesya, ona kwa Ngai akakũlw'a. So, kamwĩlĩtu kĩla ũkwĩka nĩ kwĩthĩwa wĩna mũtalatala, kwĩthĩwa wĩna, ũyĩka kĩla kyaĩlĩte kwĩkwa nthĩnĩ wa mũsyĩ ũsu ũnatwaiwe. Ũlwe kana ti ĩla ũnaĩ na kamwĩlĩtu. Ethĩwa mũsee ũndũ na neng'ete kwona nũmũsie. Nĩũkũlya atĩ. Wewe kya wetu nesa kana baba weka ĩmina kamũndi. Wewe kwatwĩkana na mũsee nũmũsie. Najua baba mũsee mbwa ingite ya kĩwanza hii. Ethia koma kuno watia mbeũ. Kũu kũngĩ watia mbeũ. Kũu watia mbeũ. Aisioka mũsyĩ yoka nĩ ngite ya kĩwanza. Nĩona ndiku ĩkũlyo yako. Ĩkũlyo yakwa ĩva. Nendo. Nĩwaĩle ũlũngwa. Ĩkũlyo nesa. Alũngwe. Alũngwe ate. Etĩkĩle alũngwe. Nendo ũkũlya ndakĩtalĩ. Ũlye. Ĩ, mũkũlye. Ũmũnthĩ ndakĩtalĩ na kĩveti kĩla kyaku. Ndio. Nĩkĩlũngawa. Nĩ kĩveti kyaku, ti kĩveti kya inyaku. Yes. Yes. Ũmũnthĩ inyaku no akũne kĩveti kyaku. Kya ũte na mĩao ya mũsyĩ ya kwitũ. Nĩkyaĩle ũlũngwa. Ti kũkũna. Nĩsĩ mũkatie kwona ĩ. Na no mwĩkalya nthĩ. Mũkatie kwona ĩkovi, ĩla mũndũ wakũna ĩkovi ona Mbivilia yaĩtye waia mũnzyũ nthĩ waima mwana. Ii nĩ syana nini na syĩthĩawa asyai nithyĩ yu, asyai yĩla kĩmwana kyakwa kĩtwaana, ũkethĩa ninyie mũsyai wa kamwĩlĩtu kala kĩmwana kyatwaa, ninyie mũsyai wa kamwana kakwa. Nĩngũeka maendee na kweeka na no ũmeka. Nyaĩle ũlũnga. Na no ũmekalya nthĩ. Vena aki kwa mother in law, ũkĩla mũka mwana etha nĩwavĩtya. Ũkĩla kũna mũka mwana. Ti kũkũna ĩkũlũnga ĩvĩtyo. Aye Boni eka ngwelesye ũndũ. Nũkwona inya, mwĩĩtu ũsu, kamwĩlĩtu kau kakũnwa nĩ inya wa mũũme. Mother in law. Inya mũũme nĩ wa kũka. Nako nĩ ka kũka. Kamwĩlĩtu. Tei ngũmi. Tei. Mate ngũmi.